Prezidente Repúblika hateten Papa Francisco nia mate hanesan lakon boot ida ba sarani katóliku no umanidade. Ha'u foin simu informasaun, Amu Papa Francisco iis kotu. Ho minutu ruma liubá. Ita katóliku, maibé la'ós katóliku de'it, relijiaun hotu-hotu, umanidade tomak lakon boot. Papa Francisco, Papa ida ke impaktu kle'an liu iha istória mundu, iha istória kristandade. Papa Francisco, Papa ida ke hako'ak kiak sira, fraku sira. Papa ida ke la ta'uk ko'alia kontra podér mundiál, sira ne'ebé buka funu em vez de buka dame. Nia ko'alia mós kontra podér sira ne'ebé la hanoin ba kiak sira, sira ne'ebé hanehan rai fraku sira. Papa ida intelektuál, Papa ida justisa, i ita hotu-hotu lembra Amu Papa nia vizita mai Timor-Leste iha setembru liubá. Nia liafuan ikus, molok nia atu tama aviaun iha Dili fila ba Roma, nia hatete ba ha'u. Nia kaer ha'u-nia liman, nia hatete: Tau matan didi'ak ba povu doben ida-ne'e.